enfant de Marie, bénissez le Seigneur de ce qu'il a rempli de grâce et de douceur. Elle vient d'enfanter ce Seigneur adorable. Allons tous l'en féliciter, allons humblement visiter cette mère admirable. Ô Vierge merveilleuse, ô prodige étonnant, ô mère bienheureuse, votre bonheur est grand, le nôtre l'est aussi, vous nous donnez la vie, puisque vous brisez tous nos liens, vous nous comblez de mille biens. Que vous soyez bénis. Enfin les prophéties de l'Ancien Testament se trouvent accomplies. Votre enfantement, le ciel reçoit par vous une gloire nouvelle. Vous brisez la tête aux démons et vous obtenez le pardon aux pécheurs infidèles. Seul avait pu faire par un consentement ce que toute la terre désirait ardemment, qu'on rende à votre foi gloire, honneur et louange. Ce sauveur ne nous est venu que parce que vous avez cru la parole d'un ange. Que vous êtes charmante dans votre pureté, que vous êtes puissante dans votre humilité. Vous avez ravi Dieu, vous l'avez fait descendre. Attiré par votre beauté, il a pris notre humanité, il n'a pu s'en défendre. Par vos puissantes reines, Dieu vient dans ses balieux et la nature humaine s'élève jusqu'au ciel. Ô miracle étonnant, Dieu devient notre frère. Vous formez votre Créateur, vous enfantez votre Sauveur et votre propre Père.
ce monarque suprême s'est montré vraiment grand en faisant de vous-même son chef-d'œuvre excellent. Tout est mystère en vous, mais un très grand mystère. Vous enfantez, mais sans douleur, vous engendrez avec l'honneur de rester vierge et mère. Jésus aime les temples, mais surtout votre cœur. C'est son lit agréable, c'est son palais d'honneur. Il fait de votre sein son plus glorieux trône. C'est là qu'il fait voir ses grandeurs, c'est là qu'il pardonne aux pécheurs, c'est là qu'il fait l'aumône. Recevez les caresses vous fait cet enfant. Recevez cette adresse pour nos remerciements. Heureux est votre sein, vierge pure et fidèle, d'avoir compris l'immensité, d'avoir nourri, d'avoir porté la sagesse éternelle.